Komisi Pemilihan Umum melakukan pencocokan wan penelitian atau coklit pada bulan Juni terhadap para pemilih untuk gelaran Pilkada serentak 2024 mendatang. Coklit ini bertujuan untuk memastikan daftar pemilih. Namun warga pun dihimbau untuk dapat mengenali petugas pantarlih, sedangkan petugas diminta untuk selalu menggunakan atribut supaya kada terjadi salah paham di masyarakat. Komisi Pemilihan Umum melakukan pencocokan wan penelitian atau coklit pada bulan Juni terhadap para pemilih untuk gelaran Pilkada serentak 2024 mendatang. Anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin Wahid Husaini wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 24 Juni 2024 memadahkan, coklit ini bertujuan untuk memastikan daftar pemilih. Namun warga pun dihimbau untuk dapat mengenali petugas pantarlih. Sedangkan petugas diminta untuk selalu menggunakan atribut supaya kada terjadi salah paham di masyarakat. Wahid Husaini meminta pula pada petugas pantarlih untuk lebih teliti wan selektif dalam melakukan pencocokan data pemilih serta mengupayakan agar sabarataan warga di Kota Seribu Sungai ini bisa terdata dengan baik sehingga mereka memiliki hak untuk memilih di Pilkada serentak 2024 yang akan dilaksanakan pada 27 November 2024 mendatang. Untuk itu, kami himbau kepada petugas pantarlih untuk lebih selektif dan mengupayakan semaksimal mungkin supaya seluruh warga masyarakat Kota Banjarmasin punya hak pilih sesuai dengan kriteria yang berlaku untuk pemilih. Oke. Nah, kalau untuk warganya sendiri, Pak, untuk Untuk warga, kami juga menghimbau kepada warga ketika ada petugas pantarlih yang akan mendata ke rumah warga, mohon diterima dengan baik karena ini berkenaan dengan hak pilih sebagai warga negara yang turut melaksanakan, mensukseskan pemilihan kepala daerah. Wahid Husaini berharap pencocokan wan penelitian data pemilih ini bisa berjalan lancar.